Helo! Helo, that's it, chi iawn? Na, dwi iawn. Dwi yn deall Phil. So nes i brynu hwn am 60 quid. Dwi'm yn gwybod sut dwi'n teimlo amdano hynna. Nes i ddim prynu Vanguard. O'n i jyst eisiau downloadio beth efo internet fast fi. So mae gennym fi just i at yn cyrraedd am 5 o gloch. So, a dwi'n shifftio stwff o gwmpas eto. So o'n i'n meddwl... Dwi'n gwybod numbers fi. Oh god! Ond gobeithio ti'n cadw'n iawn. 6.61. That's the magic number. Dwi'n gwybod beth hyn. I'm a 103 guy. I'm a 103. Oh shit. I'm a 103 FOV guy. That's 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 why. Uh, That's my number. That's my number. Ah! No, you see, no, you see, Na. I'm talking facts here. I don't Iawn, dwi wedi ail hwnna fyd. Ongl newydd. Mae bar fi'n tyfu well ochr yma. Na. Mae o mwy ar gyfer fi, cos yn stafell fi yma, mae'r ail monitor yn y gongol am, so mae'n edrych mwy open plan. Okay, let's go. Let's kill some ethnic people? Yeah, whatever, whatever. Whatever. Be sgynna fi yma? Dim byd, dwi'n cymryd. Hwn di dyn fi. Ie, ie, ie. Dwi'n meddwl bod Warzone 2.0 allan eto na di. Dwi'n meddwl rili'n siŵr pam dwi wedi prynu hwn chwaith. Ond... Dwi'n cofio chwarae Black Ops ac yn joio fo. So... O, okay, ti'n Sam Fender, yma. So, gawn ni look de. So, dim byd i locio, jyst i chi gael gwybod. Going straight in. So dwi'n... Um... Team deathmatch. Okay. Dwi'n cymryd yna just... Dwi wedi gwneud dim gwaith ymchwil ar y gêm yma. Changing mag. Friendly West, UAV what's your on buck? station. Sheesh! No! Tro gynta, literally newid downloadio fo efo internet fast fi dwi. Hwn ond i fod ar machine fi am tua 5 munud. Ond hefyd, rhaid cofio na... Um... Oh. Gwybod y ti? 6 months. Hefyd cael 6 month badge, dwi'n meddwl. Friendly care package in the AO. Oce, okay, allan yna. Our Counter UAV is active. Reloading. I'm with you. Enemy close. Oh my god, bydd y boi na. Gath y boi na. Bach yn sluggish. Our UAV is Dwi eisiau mynd i trio gynnau gwahanol. Reloading. Mission is half complete. Secure this victory. Change back. Ah! First, ie, yeah, rhaid fi sbio ar... Ie, yeah, ti'n y first swim lot o. Dwi'n meddwl limi fel lot o subs na dwi. Friendly cruise missile deployed. Oh, no! Ie, yeah, mae o'n... Nes i'm chwarae Vanguard, ddo, so ma- dwi... Mae gennym fi blwyddyn allan o'r gêm. UAV overhead. Dwi'n jyst yn sticio efo... O, oce. Fixed. Dwi'n fod yn chwarae gormod o Overwatch. Iawn, oce. Teimlo bach yn sluggish, ond dwi'm yn gwybod os jyst fi sy'n... Flyover. Visual on the enemy. Ydy mouse sensitivity fi'n iawn? It should be. Che. Just about. Mae'n iawn. Dwi'n mynd i chwarae beta hwn yn byd. He's on the way. Nes i ddiseidio... Ti'n be? Dwi'n bod hollol os chdi. O'n i'n planio. Wow! Friendly cruise missile approaching target. Hostile UAV in the area. Trodd un o top hwnna. Friendly cruise missile. Oh my god, dwi'n boen efo fi. Dal ti'n fideo. Dwi'n bod jyst fel am, dwi'n bod jyst fi sydd wedi chwarae COD ys dipyn. Got your six. A hefyd, mae gennym fi gyda crap, cofio. UAV active. Reloading. Hostile UAV in the area. Loading. Dwi wedi sticio efo rhywun. Wow, wow, wow! Our UAV is orbiting the area. Throwing thermite. Changing mag. So dwi'n talu thermite fi? Dwi... Ie, yeah, bydd electric shock na. Dwi'n siŵr iawn. I got you, mate. I got you, mate. Enemy. Reloading. So just trio gynnau gwahanol. Friendly UAV on station. Whoa! Taking ground. Don't let up. Friendly care package inbound. Dwi just trio gwan... Dwi'n trio dwyn guns pob i o beth dwi actually... Oh! Whoa! Ah, okay, shotgun. Enemy UAV overhead. Friendly airstrike in the AO. Mae aim down sight bach yn slow. Victory. Victory. Hunters, mission accomplished. Rapid job. Ti'n bod bach yn sluggish. O, a context fi ydy Black Ops, dwytha. Diolch yn sgor. Dwi'n siŵr os na i brynu, prynu gêm ond neu chwarae Warzone, ie. Yeah. Mae hollol os chi, Warzone, o'n i'm wedi planio prynu hwn o gwbl. Ond o'n i, o'n i off heddiw. O'n i jyst isio rhywbeth i chwarae. Cos dwi'n lyfio Overwatch, ond dwi'n meddwl dwi eisiau rhywbeth i weinio off o. Okay, mae'n locked. That's locked. Ie, yeah, yr un Vanguard na ddim pethau fi, ond dwi, dwi heb di clywed stwff drwg am hwn. Granted, dim lot o stwff da. Ond o'n i'n meddwl sy'n just yn... Mae'n sy'n... Be? Mae'n blinky drud, de. So they just stick with the common stuff. Dwi hefyd wedi dewis performance mode dros quality mode. And destroy. Oh my god! O, di tag lonely fi dal yna, yndi? O, oh, iawn, oce. Mae custom tags y thing, wan. Oh my god, so mae lonely na'n reit handi. Wedi bod ti'n chwarae nos Sadwrn. Oh shit, one off, ti'n cael. Ie, yeah, mae custom tags Twitch bach yn weird ar hyn o bryd. Ie, yeah, so dwi step di update nhw. Ie, yeah, be arall allai reid yno fo? We took the lost that round. Be ready for the next. Search and destroy. Hunter 1 set security on the objectives. Ond fi sy'n yma. Moving here. Oh my god! Dwi'n ofyn rhai pro gamer a e-sports yna fo. Gweld hyn... Oh my gosh, be fi fan'na sy'n sefyll y fan'na. Ti'n mynd fatha triggering... They've planted at Bravo. Oh yeah, Wales Cymru Lonely. Okay, here we... Dyma, not wrong though. And, We lost that round. Stand by for the next one. Search and destroy. All hunters defend the objectives. Di taflu rhywbeth? Ah! Hardline. Dwi'm yn gwybod beth y controls. Ne, di esgus fi. Sprint. Fire, aim down, reload, weapon mount. Melee. Lethal. Tactical. Ping. Okay. Last minute. Dyma SBB, SBMM ydy ti'n dweud, fi chwarae efo Elite ar Elite. We took lost that round. Be ready for the next. Ie. Dwi'n meddwl dwi'n competent FPS player rwan. I rywun sy'n 33, dwi'n meddwl dwi'n reit competent. Search and destroy. Hunter 1, set the charge on the target and detonate it. We have the device. Sa efo hein, sa efo hein ddim yn bad na fydd. Oh my god! Enemy UAV active. Dwi'n just atomic grenade o'na. Dwi'n mynd. Planting bomb at Alpha. Fuck, is latency fi. Device in place. Countdown started. Bach yn jumpy yndi ta fideo. Fused. We lost that round. Stand by for the next one. Ie, fi sbio hwnna. Search and destroy. All hunters, plant a charge on the target and destroy it. Ie, a efo'r boi yma. Bomb secure. Slide. Oh my god, ddim eisiau gweld o! We took the loss that round. Be ready for the next. Ie, yeah, Moch. Dwi'n meddwl na Morgan ydi... Dwi'n meddwl fod o'n hyd yn oed yn baseline, dwi'n meddwl. A bach yn ga... Ie. Yeah. Oh my god, dyn ni'n 5-0 yma. Search and destroy. Red Bull sanction, ie. The target to win. Enemy UAV overhead. We've secured the bomb. O, cost... O, do. Ie, be ma'n actually'n cael, ddo? Oh my god! Di gwn y boi ma. Quick fix activated. The financial punishment is not a reduction of permitted spend next year. When the budget... Ie, Setting device on so, Alpha. dyn Stand by. ddim yn cael ei cosbio o gwbl. All hunters, devices set. Felly, Stand ar by to ran detonate. point deduction neu kick off constructors. Dwi eisiau, dwi'n, dwi ar Formula... Dwi ar Formula Dank ar, Red, ar Reddit yn aml. A mae'r just the memes when Mercedes forgot, misinterprets and cost cap is funny there. Hwn bach yn jumpy. That round's ours. Yes! Let's win. Big win. Big win fan i'r hogia. Dwi angen chwarae efo graphic settings hwn chydig bach, dwi'n meddwl. Sides. Search and destroy. All hunters, secure a perimeter around the objectives. Wel. Hostiles launched a cruise missile. Friendly UAV online. Ooh, okay. Sut nes i'm lladd o? Friendly cruise missile inbound. 1 minute left. Down to you. Finish the mission. Oh my God, down to fi. 30 seconds left. Mission compromised. Mae ti'n Done. bach yn sluggish. I just read hynna ddo. Dwi'n meddwl just read hynna. Oh no! Dwi'n meddwl lock unlocks na byd na ddo. Ydy esgus fi. O, sut dwi'n cael hwnna gwn fi fan? Sut dwi'n cael hwnna gwn fi? Dwi'n cael. Shit! Shit! Kill confirmed. Watching your six, soldier! Dwi'n mynd am y gyllell! Enemy spotted. Oh, fuck. Changing mag! Throwing Molotov! Confirmed. Enemy Changing KIA. mag. O, oh, nes i weld o mynd ffordd na! Nes i weld o! Ti'n cael newid gwn fi? Dwi'n misio... O, dwi'n misio gwn yma. Changing mags! Fucking look at the strats. Seriously? I'm coming fyny fyna. Changing mags! Dead silence available. Let's go. Dwi'n misio gwn yma mwy na, dwi eisiau gwn gwahanol. Dwi'n talu fucking... So dwi ddim yn cael hwn, ddim mwy. Enemy in the area. Wel, be di hwnna? Loading. EKIA. Fuck, sio, yw'r pistol hwnna. Oh, for fuck's sake. Dwi'n misio... Friendly SAE on the way. Sut dwi newid gwn fi? Dead silence. Wel, be di hwnna? Cold-blooded online. Enemy UAV friendly cruise missile deployed. Friendly UAV online. Changing mags! Ha, dwi'n dwi'n kill! Kill confirmed. Our UAV is orbiting the area. Counter UAV is on station. Confirmed. Changing One. mag. Ah, O, so sniper fyna. Moving here. So dwi'n gallu... O, oh, loadout. Dwi'n gallu gai. Capture from behind! Enemy spot! Throwing Molotov! Ah! Good on slow. Well, Friendly UAV a online. massive... Mae hwn reit jumpy, de. Okay, lle gyda fi. Hostile UAV in the area. So, fucking one shot! One kill! Friendly counter UAV is online. Enemy UAV active. Throwing flash grenade! Throwing shock stick! Reloading. Throwing Molotov! Friendly UAV on station. Nes i pan nes i hynna, wan? Our counter UAV is active. You're halfway to mission complete. Keep fighting. Be dwi'n rhaid yn ba? Enemy UAV overhead. Friendly cruise missile approaching target. Whoa! Reloading. Our UAV is orbiting the area. UAV standing by. Down. Loading. Requesting recon flyover. Copy that. UAV is on station. Changing mag. Bingo fuel. RTB at this time. Reloading. Friendly UAV online. Am campers. Wyt ti'n licio campers? Oh my god, no! Hostile UAV in the area. Yndi, mae o'n... Ond dwi'n cael cheap kills yn yma. Enemy UAV overhead. So os dwi'n mynd i fyma, a fel 'na. Hostile UAV in the area. Sniper's down. Stun incoming! Changing mags! Friendly UAV on station. Switching mags! Our Requesting UAV is recon orbiting flyover. the area. Loading. Secured the kill. Suppression mine set. Dwi'm yn gwybod beth di hwnna. Friendly counter UAV is on station. We've got them on the run. Keep it up. Loading. Friendly UAV online. Ah, bastard! Friendly cruise missile inbound. 1 minute remaining. Throwing thermite! Our UAV is orbiting the area. Enemy UAV active. Reloading. I'm with you. Убить подтверждено. Final tag of the match. Complete. Good work. O, alla ddim. Ti'n beth? Dwi'm yn meindio y map yna. 11 kills. O, be di hein? Ratioed. O, mae gen gynna XPs yn hunan. Oce. Okay. So dwi'n gael iwsio un gun drosodd a drosodd i'n locio bod dim. Iawn. Iawn ta. So o'r stwff ma dwi'n unlocio. Oce. Okay. Weapons. Custom loadouts. Okay. Secondary fi. SMG. Perks fi. Oce, okay, hynna, ie. Field upgrade fi. Rhywbeth sydd ddim yn shit. Be di suppression mine? Oce, okay, hwnna. Lock. Hwn ydy... Hello, welcome to my YouTube tutorial about custom loadouts. This is my killer loadout. Got the M4, got the base M4 with the ZX Lone Wolf optic. Nothing else. Don't care. Then we got the Vel 46. On that. Just gonna run that. Just gonna run that stock. Don't need anything else on that. Then For kill streaks, we got the UAV, we got the cruise missile, and we got the SAI. So, for the vehicle, we got this car. This Ford Focus Mark III car. Ooh, auto accept. So yeah, we're gonna go. Oh my god, Pidine. Invasion. Oh, it's Let's go. Let's benchmark. Let's benchmark. Pam dwi'n connectu benchmarking? Fuck off. No way. No way. I... SSR connection. SSR connection dwi'n deutha chdi. Hefyd, hefyd, dwi wedi mynd full on. Dwi wedi mynd full on. Full on streamer efo'n fucking galwyn o ddŵr. 71! 83, 90, ie, na fo. Give me 165, give me 165 hertz monitor. Well, dwi fucking gael o, de. Dydy, beth dwi wedi dysgu efo hyn ydy, paid a... paid a cael... Paid a cael hwn, just chwarae Overwatch efo fi. Dwi'n dda yn Overwatch, rwan. As in properly da. Saber 1, launch confirmed. MTB is inbound. What the hell? Be dyn? Render resolution fi. Dwi'n mynd yn 1080p. What? Graphics. Quality. Ultra. Be di hyn i gyd? Dwi'n fod i gallu rhedeg Ultra, de? Balanced. O iawn, oce. Okay. Dyma, mae GeForce yn neud well job. Graphic settings. Be di card fi? Hwn di card fi? Naci. Sut dwi'n cael card fi? Ydy'r un un card a... Dwi'n number... Sio, na i gael hwnna o battle. I'm more of an Overwatch player. Yeah. Na, ci, na, dwi'n siŵr. Copied. Okay. Hwna di Battle.net thing fi. Dwi jyst isio... Iawn, oce. Okay. Display. Dwi isio... Hwn di, hwn di exclusive. Not gonna happen. Ah, okay. Exclusive. Lle rhai fo. Lle rhai fo fod. V-Sync, oes. Okay. Dwi literally da dilyn beth random ar y, ar y we wan, dweud fi beth wneud. 165, dwi'n eisiau mynd uwch yn hwnna. Okay. Play. Be? No latency. No latency. Quality. Preset. Custom. Extreme. Pam dwi'n cael new stuff? Upscaling. Nes sticio hwnna. Dwi, dwi'n trio fo fel law mae i gyd. Dwi'n trio fo fel la. Fel la sy'n mae e-sporters yn neud. Dwi'n e-sporter. Quick play. Let's go. Let's get some kills, lads. Let's get some kills. No latency. My machine does not contain latency. Hostile UAV in the area. Dyma custom loadout i hogia. Oh my god, this looks like shit. Sbia... Oh, sbia! Bastard. 31 ping. 10 ping. 10 ping. Sbia? Church of Sage, that's 16. Six online. Bang. Gallai fi upio chydig bach ar gyfer y graphics. Hostile SAE near your position. Hostile cruise cruise missile incoming. Oh my God. He's... Oce, okay, mae'r low graphics ma bach yn... Yma. Yes. O, pam nes i na? Pam nes i fucking gael... Pam nes i na? Ie, fi sy'n fel lowest ping yn y paint. That's it, yeah. Ti'n be, di ping, di latency ddim yn bob dim ddo. So... Mae'n aspects eraill ar gêm allu effeithio gameplay. So, necessarily, ella fi sy'n fel... Oh my God. Ping gora. Ddim yn golygu dim byd, sti. Oh my God! Enemy UAV active. Lag! Dyna ti'n mynd i ddweud. Lag! Enemy UAV overhead. Oh my God! Pa nes i ddim saethu? Pa nes i ddim saethu? Ia, dwi angen dod ar. Byddai dwi hwnna. Hostile cruise missile launched. O, hwnna'n nice. Hostile UAV in the area. Oh my God! Hei, mae sain yn gwell, de. Mae footsteps yn lot gwell o beth dwi'n cofio o Black Ops, de. Oh, fuck! Shit! Fucking sain! Sain shit! Si ddim clywed hwnna. Lle fuck... Sut dwi'n newid yr... Okay, fel. That's good to know. Last minute. Oh no! Na, ddim yn take gilydd. 30 seconds remain. UAV active. Hostile UAV in the area. 10 seconds. Iawn. So, rheswm eisiau mynd i'r llefenna oedd y graphics. Dwi dal yn fine-tunio'r graphics at ei gilydd. So... Oh my god, dwi'n leave again. Hyn yw'n dod gyntaf hwn de, dwi'n meddwl. Yes, portable radar. Okay. Graphics. So hwnna di... Oh my god. Balanced. Dwi'n sticio efo balanced. Light settings. I'm an Overwatch there, that's for sure. So, oes o'n Battle Pass? Fi di deal efo'r Battle Pass. Oh, console boys, yma. Time to teach them some lessons. I'm here to teach some lessons to some console Enemy is securing boys. Alpha. Fel di'n smack. Domination. We have lost Alpha. The enemy took Bravo. Dwi'n meddwl bumpio'r graphics chydig We are bach i taking fyny. Bravo. We are losing Charlie. Reloading. Changing mag. Secure Bravo. Flash... Oh my god, nath o weithio! The enemy controls two No! Push. Securing Ydy objective flash Bravo. bang in. Enemy is taking Charlie. Dwi'n mynd i rhedeg am hynna. What a fucking stupid person. Changing mags. Flash. Enemy is securing Charlie. Ah, Charlie. They're losing Charlie. The enemy holds all objectives. Hardline on. We are taking Alpha. UAV ready to deploy. Enemy UAV active. Securing Charlie. We are taking Charlie. Dwi'n torri. So dwi'n torri, fuck. Securing objective Alpha. Alpha secure. Secure Bravo. Loading. Enemy is taking Alpha. Be dwi'n neud? Securing objective Bravo. The enemy has captured two objectives. Move to secure. We control Bravo. Yes. Objective Charlie. Enemy is taking Bravo. Changing mag. UAV ready for tasking. No! No! Quick fix activated. Fucking sbio ar top! The enemy holds two objectives. Get them Visual on secure. the loading. Enemy suppression. Approaching your six. Enemy UAV overhead. The enemy is gaining ground. Push them back. We are taking Bravo. Ah! Cuddiad. Objective Bravo secure. Switching mag! Friendly UAV on station. And die! Wolf! Enemy spotted. Reloading. Friendly UAV online. On, o'n i'n gwybod na ddau boi fan'na. Stab mi wedi dod nôl ti, wedi dod nôl ti. We are losing Alpha. What? We are losing Bravo. Covering you! Enemy is taking Bravo. Requesting Copy that. UAV is on station. Objective Bravo is compromised. Take it back. Enemy UAV Pam ti'n overhead. rhaid fi fama? Yeah, let's go, mate. Let's go. Enemy is taking Alpha. Securing Charlie. UAV. Svinya. We have lost all objectives. Failure is Enemy not an option. Charlie secure. Oh my god. Secure Bravo. Loading. Securing Alpha. Our UAV is orbiting the area. Bravo secure. Wil eich chdi fyna, wil eich chdi fyna, mate. All cruise missile incoming. We are taking Alpha. Friendly UAV on station. We are losing Bravo. We are losing Charlie. Hostiles launched an E. SAE. Suppression mine set. Reloading. Securing objective Alpha. Friendly care package in the AO. Friendly. We control two objectives. Enemy is securing Bravo. Enemy UAV. Hey, Mr Bob Dylwar! Isio watch fo'n Gaerdydd? Recon drone online. The enemy took Bravo. Took out their UAV! Securing objective Bravo. Changing back. The enemy controls two objectives. Push hostile UAV in the. We are taking Bravo. Securing Alpha. Loading. We control Bravo. We are losing Bravo. Enemy UAV active. We are taking Alpha. Damn it. We have lost Bravo. I'm with you. Securing objective Bravo. Securing objective Alpha. Our UAV is orbiting the area. Friendly counter UAV online. Changing mag. Bravo secure. Securing. Oh my god, mae efo fi. All objectives secure. Expect counterattacks. Enemy Dyma. securing Charlie. Dwi'n sy'n sortio'r... We are losing Alpha. Hostiles launched a cruise missile. Objective Alpha is compromised. Take it back. Changing mag. Reloading. Securing objective Alpha. UAV ready for tasking. Requesting recon flyover. Copy Oh my that. gosh, dwi'n cuddio yna. Mae'n cool dwi'n ddechrau yma. UAV online. Os gael y glas o'ch pan hynna, maen nhw'n... Diolch yn fawr, dyn ti. O'n i'n dall... Enemy Dwi'n mynd yn gosio gorfod o documentaries. Oh my god! Dwi'n mynd yn gosio documentaries am yr USA yn Iraq. I, Friendly cruise missile deployed. UAV is being fuel. We have lost Charlie. We are taking Alpha. We're getting hit hard. Enemy is taking Bravo. Objective Alpha secure. Fighting your signal. Enemy is securing Alpha. Ah! Objective Bravo is compromised. Take it. Friendly UAV on station. Enemy in the area. Reloading. 24 kills, though. Return to base. 24 kills. Dwi'n beth? Dwi'n meddwl dwi'n joio fo. Dwi'n meddwl dwi'n joio fo. Dwi'n mynd i adael y stream o fanna, cos just i dwi'n cyrraedd o hanner awr. Mae... Dwi'n meddwl bod Morgan... Oh my god! O, mae'n gweithio ddo! Wyt ti'n clywed hwnna'n chwarae wan? Mae'n sŵn na. Ble mae'r babi? Pa babi? Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Pa babi? Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem. Ydy yn America? Na, na. Ydy yn Australia? Na, na. Ydy yn Austria? Na, na. Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Ww, ba babi. Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Ww, ba babi. Mae'r baban Poeni bach chydig bach newydd yn oherwydd- Bethlehem. Ydy yn Canada? Na, na. Ydy yn Romania? Na, na. Beth yn Patagonia? Na, na. Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem. O, Ble yn mae'r hyfo. O, babi? na fo. Ba babi, y baban bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Ww, ba babi, y baban bach newydd yn Dwi 'di, Bethlehem. Ydy yn Rwsia? Na, na. Ydy yn Nigeria? Na, na. Dwi'n reit isel os... Ydy yn Dwi'n isel wan. China? Dylai fi ddim fod, de. Mae'r Ta, O'n i baban o'n i wrth y newydd mic, yn cofio. Bethlehem. Ble mae'r babi? Ww, Ma'r ba babi, babi'n- y baban bach newydd yn Bethlehem. Ble mae'r babi? Ww, ba babi, y Ma', baban bach newydd Owain yn chwarae wedi, Bethlehem. Ydy yn gosod rhywbeth Armenia? reit tebyg. Na, na. A so dwytha nes i neud stream, Nes i neud stream, Phasmophobia efo nhw. A nath o nhw ddim gosod limit i faint oedd yn gallu cael ei chwarae. A nes i just hamro fo. Dwi'n gwybod os dwi angen... Um, dwi'n gwybod os dwi angen ail cysibro. Fi angen mwy o stwff fel hyn ynddo fo. Dwi'n gwybod be oedd o. Dwi'n gwybod be. Ond, Iawn. Ia, dwi'n mynd i adael i fan'na wan. Cos, dwi bwyd ar y ffordd. So, the Emrys, mae Modern Warfare 2 wedi cael yr Emrys Seal of Approval. Early days, ond mae wedi. Dy ddim yn Overwatch 2, ond beth sy'n yn. So, paidiwch â tystio'ch bod dim ydych chi'n gweld ar y we, ond ydych chi'n tystio barn fi am games. Modern Warfare 2, two thumbs up. Modern Warfare 2, got two thumbs up. Mae, dwi wedi deseidio fod y Twitch channel yma yn mynd i iwsio'r two finger, y two thumb scoring system. So, mae gennym fi very bad, mediocre, fatha good points and bad points, Okay. Very bad. Bad. Whatevs. Good, bad. Good. Very good. So mae'n reit simple. Mae'n system reit simple. Mae o'n... So, dwi'n really gorau esbonio lot o'n hwnna. So mae hwn yn cael... Ti'n be? Dwi'n mynd i revertio fo'n ôl. Mae'n cael one thumb up a fist. Hwna, hwnna di'r official Emrys review o Modern Warfare 2. Dwi'n meddwl bod o'n very good system. Er fod o, che, gyda fi 1, 2, 3, 4, 5. So allan o chwech di really, ia. Ond, dwi'n dwi mynd i patentio hwnna. Sut, sut ydw i'n patentio... Sut ydw i'n gallu cael patent ar Twitch? Dwi'n teimlo bod pobl yn mynd i dechrau dwyn y system yna wan. So... Good system. Na, o... So be, ar diwedd y dydd hefyd, ia. Call of Duty, de, ia. Gold seal of approval, ia. Y seventh ydy two thumbs up and the third thing up. It's up to you what you think it is. Fel la. So. Ie, ydy'r golden seal of approval. Dwi'n well na dau bawd, yndi, yndi. Iawn, oce, okay, dwi'n licio hwnna. Caernarfon seal of approval, dwi'n eisiau gold. Rhaid fi feddwl amdan hwn yn mwy. Ond, um, ie, yeah, dwi'n mynd i paratoi'n hyn yn feddyliol ac yn gorfforol ar gyfer kebab fi wan. So, dwi'n cael Just Eat Kebab. A mae'r lle kebab literally 0.2 miles ffordd yna. A mae'n gynt, mae cynt i fi cerdded yna na ydy nhw i ddreifio yma. Ond dwi wedi talu 3 quid i nhw ddreifio yma. Because of reasons. Ond ia. Um, o'n eisiau just cael gweld, o'n i off heddiw, o'n eisiau cael spin bach o hwn, just i weld sy'n beth oedd o. Um, o'n i'n methu heno, cos mae Morgan a'r gang yna yn cael party stream heno, os dwi'n cofio'n iawn. A o'n i'n eisiau, dda, so, da ni yn y Welsh language streaming community, da ni'n gorau gwatch ar ôl ein gilydd, a dim... So, mynd o'n streamio heno. So, wela i chi yna. Diolch yn fawr, ti. Um, Paid â hwn dy ti, chwarae Overwatch efo fi. Mae'n well. Ia, yeah, dwi'n mynd. Ydw i efo bwtwm i ddweud tara. Ynddo. Tara. Goodbye.